Ni'n barod am Pencampwriaeth arall yma yng Nghylch y Gwartheg ar ddydd Iau y sioe fawr. Mae'r haul yn gwenu am y Caryl Haf o Sir Benfro gyda fi o hyd wrth gwrs. A ni'n chwilio, Caryl, am bare fan hyn nawr, Parau Heffrod ar gyfer y dyfodol. Pairs of the future, ynddo fe? Felly mae'r dosbarth yma'n un bwysig, chymod, wylo am Heffrod y Dyfodol, ynddo fe. Gwartheg Limousin sydd gyda chi adr wrth gwrs, Caryl, ynddo fe, ac i ni'n gweld y brydiau i gyd fan hyn nawr, y rhai cyfandirol yn erbyn y brydiau cynhenid. Mae dosbarth enfawr, ynddo fe, ond mae'n neis i weld yr ansawdd yn y dosbarth, a chymod, mae bob bryd a rhywun yn ei cynrychioli nhw. Teulu Jenkins, Cerrig Carane sydd ar ddwy heifer yn cynrychioli'r Gwartheg Dion fan hyn, a maen nhw ddwy heifer arbennig iawn, yndyn nhw? Ydyn, mae'n neis i weld y Gwartheg Dion, chymod, maen nhw wedi cael llwyddiant yn y dosbarth yn y Pencampwriaeth sy'n newydd fod, a maen nhw'n edrych yn dda. Chwilio am ddwy heifer sydd yn gweddu i gilydd yn berffaith fydd y beirniad. Mae'n tipyn o her i gael dwy sy'n edrych yr un, a bod nhw'n cerdded yr un peth, a i dangos nhw yn y ring. Mae'n tipyn o sialens i gael nhw i sefyll ac i gerdded gyda'i gilydd, heb sôn am bod nhw'n edrych yr un peth. Yn union. Keith Jempson yw'r sydd yn beirniadu, a fe yw'r dyn yn y canol a'r swydd bwysig o ddyfarnu pwy sy'n mynd i fyna hi o swydd Rhydychen. Bydd Keith a mae'r gofynion fan hyn yn weddol syml mewn ffordd. Ti jyst eisiau dwy sydd yn siwtio gilydd o ran lled, hyd, maint a rhinwedde'r bryd hefyd yn dyfe. Bendant, a fel arfer chymod falle bod pobl rhywun sydd wedi bridio'r ddwy, mae hwnna'n help yn dwe, achos bydde nhw'r un teip, ond fi'n credu bod sawl un fan hyn yn dod o ddoi gwahanol perchennog, falle rai yn dod o'r un perchennog, ond mae hwnna'n helpu chymod yr un steil a'r teip o fewn y bryd os yw nhw wedi dod o'r un ffarm yn dyfe. Ie, cyd i fyw sydd ar ddwy yma, a maen nhw mor debyg o ran markings a bob dim ydyn nhw, maen nhw fel, maen nhw'n bar perffaith. Mae'r Heffrod bob tro'n edrych yn trawiadol. Ydyn, maen nhw, ti'n iawn, a ni'n gweld y ddwy heifer Charlie, nhw sy'n dod nesaf felly. Un o teulu'r Corbett o Canolbarth Cymru, a maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma. Maen nhw'n dwy pwerus iawn. Byddwn ni'n meddwl byddai'r beirniad yn hoffi nhw. I wastad yn gret gweld y Charlies yma ar faes y sioe, y lliw gwyn trawiadol na'n shein yn y rhael. Ie'r clister mwyn, a jyst y pwer na sy'n gan y Charlies, ynddo fe. Falle bod hon i ni'n gweld yn nes ato ni, mae twtch yn fwy na'r llall yn dywi. Twtch yn fwy cryf, fwy pwerus. Ond am ddwy sydd gyda ni'n dyfe. Hon yn heifer sbesial. Wedyn ni bod un o'n nhw falle yn flwyddyn yn henach na'r llall. Ond mewn ffordd dyw'r un ifanca ddim gymaint yn un llai mewn ffordd os yw i yn ifancach. Ond ydy, mae hwnna chydig yn fwy pwerus byddwn ni'n gweud. Ond dwy heifer neis iawn o'r teg wrth i ni edrych nôl awr i'r cornel wrth i ni weld y blond Prydeinig, y Gwartheg blond yn paratoi i ddod fyny ato ni fan hyn nawr, Jonathan Hickyn, teulu Hickyn sydd ar rhain, Jonathan a Molly Hickyn. Ydyn, maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma hefyd. Penwen Vision a Penwen Valerie yw'r ddwy yma. Rhain yn ddwy dda iawn hefyd, yndyn nhw. O'r teg, maen nhw'n edrych yn arbennig. A symudwn ni mlaen wedyn at y Limousins a Caryl, fi'n gwybod bod ti'n cadw llygad barcud ar rhain. Y ddwy drws nesaf i'r Gwartheg blond. Bach o ffefrynnau byddwn ni'n gweud. O beth dwi wedi gweld hyd yma, mae'r ddwy yma yn edrych yn dda iawn. Maen nhw wedi dod o buches y cletwr, felly teulu ifanc sydd yn dangos lenni am y tro cynta yn y sioe frenhinol. So mae'n neis, maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma, a maen nhw'n dwy heifer gwerth i weld, so chwarae teg i nhw am bridio rhain a dod â nhw i'r sioes. Mae'n neis i weld Cerdyn a Nia fyna yn cael cyfle i fod yn rhan o dosbarth ma mewn ffordd. Eitha braint i fod yn rhan o dosbarth. A gobeithio mai dyma fydd y dechrau nhw o ran dod yma i gystadlu yn y sioe. Gobeithio fydden nhw wedi dal ar byg go iawn ar ôl Fi'n siŵr bydden nhw, fi'n gwybod ni wedi. A pan mae dy ti stoc o salmon fel hyn, mae rhaid ti ddod â nhw'n dos i bobl cael gweld beth sy'n gen ti. A jyst y profiad o gwrdd â pobl ac i weld stoc arall. A jyst i gael enw chi mas na, amser mae fe'n dod i werthu tarwod neu Heffrod, mae fe'n gwneud gymaint o wyniaeth bod chi wedi dod i'r sioe, mae pobl yn nabod eich enw chi a chi wedi cwrdd â pobl, yn fe? Na beth sy'n fwy agwerthfawr mewn ffordd, dim yr ennill, ond y pobl chi'n cwrdd â. Yn union. Falle bod llinell dop hon i ni'n gweld fan hyn nes ato ni, falle bod llinell hon twtch yn well na'r llall. Ydy, a fi'n credu bod ein to mae un yn henach na'r llall. O hwnna'n ei gwaniaeth yn dweud. Ond chymod i feddwl bod flwyddyn o gwahaniaeth, does dim
gwahaniaeth enfawr, ond mae un chi yn gallu gweld bod un falle tyma bach yn fwy eiddfed, tyma bach fwy o seis. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd wrth gwrs yn y Pencampwriaeth yma i Parau y Dyfodol. Mae'r cementals, y glas, yr angus, hirgorn, burgorn, ucheldir a red pol dal i ddod. Felly dewch nôl ato ni am fwy o gystadlu'r cylch gwartheg. Tybed oes digon o gig arnyn nhw falle i fynd â hi, ond maen nhw'n werth i'w gweld war y teg. A wedyn y glas Prydeinig, Rhys Mili Chap a'r teulu Morgan a'r ddwy yma. Mae rhain yn ddwy dda, ddwy Heffrod ifanc. Maen nhw'n matcho'n dda iawn. Rhys wedi cael sioe dda war y teg, Rhys Mili Chap. Maen nhw'n gwybod sio ti droi'r anifeiliad mas, yndyn nhw? Yndyn nhw jest. Mae patrymau y ddwy yma yn matcho hefyd yn reit dda. Sim dal gyda'r blues, yn dweud sim dal allan o fod mwy dyn neu mwy gwyn, ond na, byddwn ni'n gweud mae'r ein eitha cyson. Mae'r rhaina yn ddwy. Felly rôn delfrydol yma. A tu ôl i nhw wedyn, wel, un o'r brydiau mwy o poblogaidd yn y byd wrth gwrs yn dyfe, pan mae rhywun yn meddwl am y gwartheg Angus yn America, Australia ac yn y blaen. Gyfryd hyn o'r boblogaidd yma ym Mhrydain hefyd ac yng Nghymru. A'r ddwy yma yn edrych yn special yn dyn nhw. Mae'r rhain yn mynd i ddod yn ddwy berig yn dyn nhw fan hyn nawr. Maen edrych yn dda yn yr hael, maen nhw'n sefyll mas yn dyn nhw. Heifer arall wrth Ben Reynolds. A Thor Atkinson sydd ar llall. A wedyn tu ôl i nhw mae dan ni'r hirgorn fan hyn. Dwy Heifer ifanc unwaith eto fan hyn o'n blaenau ni wedi dod o Gastell Carreg-Enen. Byrnod y Margaret Llywelyn sydd ar ddwy yma. Maen nhw'n edrych yn eitha da. Maen nhw'n matcho o'r cefen. Arbennig iawn i gweld rhain y Pencampwriaeth yma hefyd. Tipyn o benderfyniad gyda'r beirniad byddwn ni'n meddwl. Oes wir, lot o waith gyda'r beirniad Keith Jempson o Swydd Rhydychen. Fe o'r dîm pwysig yn y canol. Felly dewch nôl ato ni am fwy o gystadlu felly yn y cylch gwartheg. A di yn parhau fan hyn yn y cylch gwartheg ym Pencampwriaeth Parau'r Dyfodol. Chwilio am bare ifanc, Heffrod ifanc i ni fan hyn yn y Pencampwriaeth yma. Keith Jempson yn beirniadu, a mae Caryl Haf gyda fi'n gwmni a Caryl i ni gyda'r gwartheg burgorn. Dwy Heather neis iawn fan hyn nawr. Gan smart a... Maen nhw'n edrych fel bydden nhw'n ei da neis yn dyn nhw. Mae'n beth ni'n wylo am fan hyn yw... Parau'r Dyfodol. Mae'r rhain i ni'n mynd i weld yn y cylch yn y dyfodol, neu fy nôl i fi chesu i gynnyrchu lloi y dyfodol. So fi'n credu bod yn bwysig, hefyd edrych am Heffrod sy'n mynd i fod yn dda, ond fe. Dwy dda iawn fyna war y teg ac teulu Evans a Price sydd berchen un o'n nhw a teulu Woolridge sydd ar Heather arall. A dyma ni felly wedyn y gwartheg yr ucheldir. Talia Arisfold a teulu Roberts, Lois Glyn Roberts sydd ar ddwy Heifer yma. Bod nhw gwahanol lliw, maen nhw'n matcho mewn ffordd, yn dyn nhw? Ydyn, maen nhw. A mae rhywun yn meddwl, trenu bod nhw ddim yr un lliw. Pan mae'n dod i Pencampwriaeth, pan mae angen par yn dyfe, ond o ran maint ag ati, ti'n iawn? Tipyn orau di i weld yn y shed. Son nhw mor gyfarwydd ar eu coch, ond mae sawl un i gael yn y shed. Ddwy Heifer fach neis iawn iawn. A dyma ni felly y red pol. A ti'n be, mae yna ddwy Heifer arbennig o dda gan i'n nhw fan hyn, yn dos e? Anthea Do a teulu Do sydd ar rhain. Mae rhain yn ddwy arbennig o dda, yndyn nhw. Lliw pert arnyn nhw fyd, yn dos e? Gwahanol, ynddo fe? Y coch tywyll na'r... Na, mae rhain yn matcho'n dda iawn, yndyn nhw. Mae nhw'n gyfartal iawn. Fi'n meddwl bydden nhw'n neud da neis hefyd yn bydden nhw. Mae hon yn Pencampwriaeth ac yn gystadleuaeth anodd iawn i'r beirniad Keith Jempson. Mae'n anodd i gymaru rai o'r bridiau, mae dach chi'r cyfandirol a'r brondor fan hyn. Ydy, mae'n dipyn o gamp, felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi yn y man. Peidiwch mynd ymhell. Pare ar faes y sioe ar ddydd Iau, sioe fawr 2025. Mae'r beirniad wedi tynnu y bridiau i gyd mewn i un llinell. A chwilio i ni am bar o Heffrod i'r dyfodol, a mae Caryl Haf o Sir Benfro gyda fi o hyd yn gwmni.
Tipyn o lygfan dy fi, Caryl, gweld nhw fyna ni llinell yr Heffrod ifanc yma. Ydy, mae'r cylch yn llawn na tipyn o penderfyniad byddwn ni'n meddwl. Chymod, mae'n anodd i gymaru rai o'r brydiau brodorol a'r cyfandirol yma, so... Ydy, mae'n anodd iawn yn dwi. Dyna'r stiwardiad yn fyna yn wneud i gwaith yn wych fel maen nhw drwy'r wythnos. Keith Jempson ydy'n pwysig dyna fe yn ei spectol hael. Yn edrych lawr y llinell yn cael un edrychiad ôl arnyn nhw. Mae'n siŵr fydd e'n gaflen y meicroffon unwaith mae e'n hapus ac yn tynnu nhw mlaen nawr. Dwi'n meddwl mae tynnu 4 o'r brydiau mlaen eithaf, neu falle 5. Aroswn i weld pwy fydd e'n tynnu mlaen, ond mae'n dipyn o lygfa fel wedes i, y Dion, yr Henffordd, y Charolais, y Gwartheg Blond, y Lims, Simmental, y Glas Prydeinig, yr Angus, yr Hirgorn, y Burgorn, Gwartheg yr Ucheldir. A wedyn yn gorffen y llinell wrth i ni weld y Simmentals yna, mae'r Red Pol. Ond ie, mae'n olygfa a hanner yn dywir wrth i'r beirniad gerdded heibio'r Gwartheg Blond a'r Charolais, a mae e'n ôl gyda'r Henffordd. Nôl mae wedi dod i'r Pempella at y Gwartheg Dion Cymreig. Caryl, oes na un par yn sefyll allan i ti o'r hyn wyt ti wedi weld yn barod? Chymod, byddwn ni wastad yn gweud un o'r brydiau brodorol, felly fi yn mynd i weid y Glas Prydeinig. Fi'n meddwl bod nhw'n bar da iawn sy'n matcho yn berffaith beth i fod. A mae'r pŵer da nhw, yr un maint, yr un lled. So... Ond mae e wedi dechrau tynnu nhw ymlaen. Mae'r Gwartheg Dion a'r Henffordd yn cael ei galw ymlaen. Ble nesaf, mae e tu ôl i'r Limosans. Mae'r Charolais mlaen hefyd. Mae'r Charolais wedi cael ei galw ymlaen. A'r Simmentals. Mae'r Simmentals yn Glas. A dyna fydd y 5 neu yn mynd i dynnu 6 mlaen falle, pwy o wyr. Dwi'n meddwl bod e wedi tynnu y Burgorn ymlaen, do, mae fe. Cymysgedd mae wedi mynd am yn y shortlist mewn ffordd. Dwi ddim wedi dilyn unrhyw fath o patron, really. Felly mae'r Gwartheg Burgorn ymlaen, y Glas Prydeinig, y Simmentals, y Charolais, yr Henffordd a'r Gwartheg Dion. Diddorol iawn. Ond mae'r Burgorn a'r Glas Prydeinig a gweud y gwir oedd Simmentals hefyd pan wles i maen nhw. Yn union un fath, really, yndyn nhw. O, ta beth, dwi yn lwco'r y ddwy Henffordd na. Gan cyd i fyw, maen nhw'n edrych yn arbennig o dda fyna, yndyn nhw. Ond mae Gwartheg Dion, ni'n gweld llun dawr ddwy heffer teulu Jenkins, mae ti ddwy heffer arbennig hefyd. Mae'n maint yn nhw. Boes. Ware teg, safon anhygoel o uchel yma yn y sioe eleni. Y stoc gorau Cymru yn cael ei arddangos ar llwyfan mwyaf un. A dyna Keith Jempson, swydd Rhydychen, yn wr profiadol. Bydd e'n gwybod yn iawn beth mae e angen a beth sydd angen. A mae e'n barod i afael yn y meicroffon. Felly mi dywyla i y Caryl Amelia i weld beth sydd ag i ddweud. Thank you. First of all, I'd like to thank the Society for asking me down here to judge. I've had the honour of judging two classes this year, which is a great honour. Also, I'd now like to thank the exhibitors. As you only probably know, cattle from Wales could only come this year, which is a great shame for the show. But what a fantastic show the Welsh have put on for us. They brought some fantastic cattle out. I saw some the other day, I've seen some all week. So a real round of applause for the Welsh breeders for bringing out such a lovely lot of cattle for everyone to see and for me to judge. I had to pick some to come forward. No detractions for the cattle standing behind. I was looking for cattle that I like today, and these are the short lead that I've pulled forward. Just one little political thing. I'm going to say that us farming people are trying to make a living. We are also trying to battle against all sorts of things. Just ask politicians to remember that and let us get on farming and they get on politicianing or whatever they do. Thank you very much. Keith Jempson fyna, wedi anerch y dorf a hor y teg i fe am gamol safon y stoc o Gymru a cydnabod bod dan i'r stocmen gorau yn y wlad yma yng Nghymru, dy fe. A mae hynny weld yn safon y stoc, Caryl, sydd o'n blaenau ni. Sa'n credu bod eisiau gwell yn dysau, chymod.
cylch llawn o wartheg o ansawdd. Ble mae e'n mynd? Mae'n edrych at gwartheg Dion, ond mae e'n dod nôl at yr henffordd. O, mae'n hon yn mynd i fod yn agos yn dwi. Mae e'n dod nôl at y simental yn y canol. Ble mae e'n mynd? I'r dde neu'r chwith eithaf nesaf, eithaf am y glas neu'r burgor. Mae'n dod nôl tuag at y gwartheg Dion a'r henffordd. A mae e'n mynd i fynd, dwi'n meddwl. A mae'r henffordd i o'n i'n meddwl. Chi'n iawn, chi'n iawn. Ond arbennig, gwaith da fyna. Ni'n meddwl mae'n mynd am y gwartheg Dion o dde meiliad, ond Dion yn mynd ar gil wobr. Arbennig, llongwrchiadau mowr iawn. Ydy gwaith da, Caryl? Maen nhw'n bar, yndyn nhw. Welon ni'r ddwy fach ifanc yma pan eithon nhw hibo, ac o'n nhw'n edrych mor gywir, Maen nhw'n smart. mor gyson, drwyddi draw yn dod nhw. True breed characteristics, fydden ni'n gweud. Ie, yn union. Dyna nhw felly, y ddwy heifer ifanc. Wedi cipio Pencampwriaeth Parau Dyfodol. Bawd fyny, ie, pawb wrth i bodd. Llongwrchiadau. Well, Helen, llongwrchiadau, congratulations. What a cracking pair of cattle you've got here. Thank you very much, thank you. Hereford, they're coming back strong year after year, aren't they? They're getting stronger year on year. Yeah, I mean, we love them. We haven't got many at home, but yeah, to do this here is an absolute achievement. We're so over the moon and so proud. You've had a good show again this year, guys. Yes, we have, really good. Yeah, it's been great. What's so special about the Welsh show? For me, I suppose it's my local. Like I've been coming to here since I was very small, showing blues with my parents, and now we're here as a family of our own with our own Herefords. These two are our own. So yeah, it's the one show we all want to win. When they're your own cattle, it means so much more as well. Yeah, it does. Yeah, definitely. Congratulations, Thank you very much, llongwrchiadau. Stephen, llongwrchiadau, congratulations to you as well, boy. A show to remember once again. Oh God, yeah. It is a special show anyway. But yeah, it's been one in a lifetime achievement now. Today, I thought I'd done well in 2022 when we won, but today we've put the icing on the cake for us. Somebody said to us the other day, "What you come for?" I said, "It wasn't the tea and the biscuits. We come for the cake. We've got the icing in now." And you'll be back in the winter fair, boy. No, I can't come back in the winter. Why fair. not? Oh, my old mate Mikey Rollins is judging it, so I can't come back and judge. I no. can't show in it, no. So. But you'll be here. Well, it wouldn't be the winter fair without Paddy turning up. Absolutely not. Great to see you guys, and it's great to see Dad here as well. Lovely to see you again. Thank you very much. Congratulations on all your success this year. Llongwrchiadau. Good week I had, a good week. Diolch am ddod i gefnogi. Thank you for coming to support us, guys. All the best. Diolch. Diolch.